Balena Tobias. Ba bibliothèque ba ba nga luma ne yang. Tobias. E bor ba ki mo so ba ba nga luma ne yang. Tobias est le premier. Tobias est le premier champion et moderne. Oui, ma. Aussi on est là, on va monter. Tobias. Yann Binga Marbo Tobias. Anibia c'est un fait de culture. Maman on ouvre un tremblement de terre à Zosso. Amunu on va dire mais tété tété anoté pété bébé. Mais il y a un tremblement de terre. Amuna ambene on va zutomo mo konyo. Bon ba yona ne man mndana ngamtone a tremblement de terre oh beyemne oh mndama sisimo ye derrière la prison. Bayana a tremblement de terre oh bazoya Jeyeson Jeyeson Zameza bowa. Emmanuel, voilà. Enfin, voilà, elle basi Mariana Tete. Yan manga korba, manga lemako, e mekele mako engong, manga tsabobo be engong, ananga yomowena, l'homme important. L'homme important monte sur le nyam nyam. Et le mot qu'on a de faire. Bon, bah, il y a une recherche, on a chercheur. Et on me dit, on me voit, on me dit, Anthony, on dit, tout le monde a un tremblement de terre. Oh, Bazoya, Jeyeson, Jeyeson, ça me dit, what que vous me le champion, bitan ka o Ah, wana madam Fabine Mbadam ano nga zama ko ali lona bon baba animation et on borbala ne on borbala na et on borbala na ya bon ne besi ne soin et du bon ana manga yi on ta manga encore va dire manga yi ma bi histoire et do ba o matériel sina Zamba premier champion de l'Ibovi anaba yona Tobias. Et nous voyons là, manga nous suit la vie.